Yeah, kakabsat mga bonsoy, andito pa rin tayo sa Arroceros National Park. Andito yung Pasig River sa gilid. Yan. Yan yung Quezon Bridge, Quiapo Bridge yan. Yan. Sa kabila naman, doon sa Balayo, Ayala Bridge yun. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bonsoy, pinakita ko lang. Ayala Bridge yun, no? Ayala Bridge, punta Malacanang. Ito, Quezon Bridge, papuntang Quiapo. Yan, papuntang Quiapo yan. Yan, mga high-rise buildings yan. Sa kabila, sa Quiapo na yan. Yan. Upload videos lang, kakabsat mga bonsoy. Dito tayo sa Arroceros National Park. Pasig River yan. Ayala Bridge yun. Quezon Bridge naman tong isa. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bonsai. Upload videos lang. Bye bye. Salamat. God bless.